Dara kay Pinaldo kami, nag-unli rice kami ha Jollibee. Ngan asya ini iton barato nga unli rice, mga idol. Makakatipid ka talaga. Dara kay Pinaldo kami, ano, nakapalit hi Papa Jack hin bag-o nga cellphone. O, di ba? Ngan nag-inuyas liwat kami ha Kids Paradise, mga idol. Gin-enjoy namon an amon laag. Salit, updi kami niyo, mga idol. Kay Pinaldo kami. Didi ngani, on the way na kami ngadto ha Borongan City. Pinaldo kasi kami, kaya nagpa-Borongan kami. Ngan pag-agi nam ha Pipilitan, damo an tambay kay may-ada checkpoint. Aada an mga taga-HPG kuno. Pero wara tit problema, no, mga idol, kompleto kita it papel. May-ada ta driver's license. Salit hiton mga motorista, kuha na kamo hin driver's license. Para it sunod, diri na kamo na-stranded, ano? Gihay pa nami pagtitinambayon, hubya. Ngan waray pag-iha, inabot kami ngada G&F, kay didi tipalit hi Papa Jack hin cellphone. Maiha ini niya karuyag makapalit hin cellphone, kay karuyag niya magpatuloy niya mga content-content, di ba? Content creator kasi damin hiya. Maupay na la, ano, Pinaldo kami. Ngan pakapili niya han iya papaliton nga cellphone, largo hiya nagbayad kan ate. Ngan maupay liwat hi ate nga kalaksihay. Ngan malipayon hi Papa Jack kay nakapalit hin cellphone. Guys, nakapalit. Paldo. Ngan nag-window shop anay kami ngada Pinshop, mga idol, ngan kinita ko liwat hi Padi Rex Sir Vlog. Usa ini hiya nga sikat nga content creator didi ha Borongan. May-ada iton iya page, i-follow niyo, mga idol. Imbis nga mag-window shop la, adto lugod nakapalit. Aduy, waray pakailob, mga idol. Ngan largo na kami kinadi ha Jollibee. Dara-dara ni Papa Jack tamon gutiay nga kaldero. Mahal kasi it luto ngadi, kaya nagdara na la kami. Ngan habang naghulat kami namon order, dinuok hi Fatima. Ipa-scan hiya, ta kay wara ko ma-load. Sorry, shout out na la, boy. Kada pangaon, mga idol. Di ba? Unli rice talaga. Manhin kuhit la. An amon gasto, pagpalit la hin bugas, tag-50. Di ba? Barato la, ngan dapat waray nim abod kon magbuhat ka hin sugahin. Ngan kon ako magkauyab, dapat diri aburon kay magsusugad kita hini. Magdadara kita hin kaldero nga gidako, eh. Patakas man kami luto, unli talaga. Ngan karasa talaga it Chicken Joy didi ha Jollibee. Para ha ak, wara talaga mapirdi it ira manok ngadi. Marasa, mga idol. Ngan adi hi Papa Jack, kinukurian kay gipupuuli. Ngan makadto na kami ha Kids Paradise, ngan dara-dara ni Papa Jack tamon magic kaldero. Pakaabot namon ha Uptown, nagpa-massage anay ak, mga idol. Damo na kasi taghom takon taludtod. Nakaka-relax hiya. Magirok nga masuol. Ay. Nagpabalyo na kami hin tokens kay mag-uuyas na kami. Una namon nga gin-uyasan, yadi nga basketball. Maupay siya di, mga idol, kay napahulas. May-ada kasi challenge. Kailangan pirmi ka makaliong para ma-beat nimo it score. Basta asya it, pag-uyas na la kamo ngadi. Yana naman, magdadrive kita hin kotse. Kaupay, ano, may-ada nasugad hin didi ha Borongan. Salit, mga kag-anak, dad-ana niyo it iyo mga anak ha Kids Paradise. Ngan para haton may-ada mga uyab, pwede kamo didi mag-inuyas. Total, nag-uyas man kami hin mahal-mahalan. Ngan damo pa it pwede niyo pag-uyasan ngadto, mga idol, ayaw la it babayi. Ayaw kan pag-uyas it babayi, kay kami ngani, waray namon, maupay kamo may-ada. Balitaw, kadto na la kamo, pag-uyas kamo ngadto. Kay adi kami nanmamahuway ha baybay. Ngan dinhi na la tutubi it aton video. Damo nga salamat ha nagkulam, ano. Bye-bye.